Selamat pagi. Pagi ini kita rencananya mau ke bengkelnya Om Sur, Daihatsu Chery Temanggung. Karena di setir itu ada bunyi sedikit sekali. Setelah beberapa saat yang lalu kan diganti semua. Kaki-kaki udah diganti semua, kita tes buat jalan kemarin ternyata masih ada bunyi sedikit sekali. Kita cari tahu penyebabnya kenapa, semoga bisa teratasi. Jadi ikuti terus video kami, let's go! Jadi di video yang lalu kan kita sudah ganti macam-macam itu. Pertama stopper shock breakernya diganti depan. Terus T-rod, ball joint, apalagi itu CV joint, karet fleksibel setir sudah, engine mounting juga sudah. Tapi masih ada sedikit sekali. Ini nggak tahu apa. Semuanya sudah baru tapi ada sedikit sekali ya. Kalau jalan yang halus sih nggak kerasa, kalau jalan nggak rata baru terasa. Semoga ketemu masalahnya. Ini dia masalahnya, bos worm steer ya Mas. Sudah oblak ini, udah fix. Kalau ini udah nggak ada lagi kak, udah jelas ini tuh kak. Karetnya sobek juga ini, nanti diganti sekalian. Kita lihat ini ya apa, bosnya. Lepas dulu satu-satu. Ini yang diganti kemarin kan, masih bagus nih, masih baru. Ganti bagus ini. Ganti. Disikat biar mengkilat, biar mantap. Nah ini dia barangnya. Tadinya ini bentuknya tuh nggak bulat, seharusnya agak segitiga gitu, tapi ini udah jadi bulat, udah aus. Kita coba cari ini, di sini barangkali ada harta karun. Cari-cari, nggak usah beli. Kalau ada, harganya sekitar 100 ribuan kalau nggak salah di toko.
Nah, ada ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 9 biji. Barangkali ada yang pas bisa masuk, jadi nggak perlu beli. Ada 1 yang masuk ini. Mantap. Nah, ini dia penampakannya. Bosnya sudah masuk semua dengan sempurna, udah nggak oblak lagi. Udah yakin kalau ini nggak akan oblak lagi. Keren. Ini karet boot yang lama sobek, kita ganti. Universal ada, kita udah beli tadi supaya baru semua. Nah, ini punyanya Futura, bisa dipakai juga di sini, ukurannya sama. Ini langkahnya fotokopi. Test drive ini mobil, dan betul analisanya betul, dieksekusi mantap. Ini jalan-jalan seperti ini. Nah, ini tembel-tembelan jalan seperti ini biasanya tuh di setir kerasa sekali. Nih, jalan tambal-tambal begini, jalan nggak halus. Kalau di jalan halus tuh nggak kerasa. Nah, kerasanya di jalan yang begini nih. Biasanya di setir ini terasa sekali. Sekarang halus. Oke, jadi sampai di sini dulu video kita kali ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe jika kalian suka dengan video kami. Kita ketemu lagi di video-video kita selanjutnya. Bye.